kecik, budak-budak remaja. Sungi lah jarang wong di sungi. Dulu kan Palembang ni sungi galo. Iyo, lari keno dam galo. Nah, makonyo antu banyu sekarang agak popularitasnyo turun. Ke, mungkin dio lari ke Pemulutan apo cak mano. Iyo, anak Sungai Musi kan cak itu. Jadi setan lamo ni dio ni lah, sudah popularitasnyo lah turun. Jadi iyo, iyo, iyo. Limo, empat, tigo, duo, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Mang Cek Bicek, sanak dulur, nak berasan dikit. Sebelum lanjut nonton, biso kali ye teken tombol like, share, comment, and subscribe. Biar biso mbesakke channel ini. Kan kagek biso dinikmati samo-samo jugo. Makasih, Kando Yundo. Assalamualaikum. Dua, tiga. Assalamualaikum, Mang Dayat. Apo kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat, wong kito galo di mano pun berado. Mang Dayat ini, aku ni biaso manggil Cek Fikri, Fikri Hidayatullah atau ngomong apo sih? Namo akte kagek itu Hidayatul Fikri. Hidayatul Fikri. Heeh, pas mati kek. Oh. Pas lahir jugo, eh? Yo, pas namo udaranyo Mang Dayat. Karena sekarang ni jadi konten kreator, eh. Iyo. Yang sudah berpenghasilan, eh. Alhamdulillah. Makonyo kito beguru samo Mang Dayat ni. Bukan beguru. Beguru. Sharing ilmu. Sharing ilmu. Nah, karena kebenaran lebih dulu bae. Iyo, eh. Yo, satu masih ngurusi usaha kito, catering, catering Rafika, promo dikit, eh. Catering. Jadi lemaknyo YouTube ini, ya, kito ni dak do tu, kalu tit, ya bebas bae. Bebas, iyo. Kemaren aku kontenku matahari. Sepanjang Mayar idak, eh? Dak bayar dio kan. Biarlah sedekah dikit, Koji Riko tu sedekah dikit. Yo. Nah, jadi catering Rafika, eh. Catering Rafika. Alhamdulillah, itu dari tahun 95. Dari 95. Jadi lah 20 tahunan, alhamdulillah masih jalan sampai sekarang. Luar biaso, eh. Samo CCTV, Box Solusi namonyo. CCTV. Yo. Wah, berarti anak wong kayo ngono ni. Iya, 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 iya. Berarti tiap hari, Mak, tiap minggu makan lemak, eh? Alhamdulillah. Melok nyicip. Tapi ado kalonyo ji wong Palembang tu nyelu. Nyelu, apo tu? Jadi nyelu itu tiap hari nyingok daging ayam. Oh, lah jenuh, eh, bosen, iyo, eh. Nyelu, jenuh. Jenuh. Jadi, yo, makanan kito ni sekarang lah agak lain. Yo lah, cak gosip. Hah? Balik, balik, laju balik. Tempoyak. Nah. Back to basic jadi, eh? Iyo. Memang paling sip itulah. Iyo, iyo. Terus tibo-tibo berapo bulan ini ni buat YouTube, konten kreator ni, cak mano ceritonyo? Jadi memang awal-awalnyo itu, ini jugo untuk kawan-kawan yang jadi YouTuber jugo mungkin, ya. Iyo, iyo. Memang awalnyo untuk jadi YouTuber itu, niatnyo itu untuk bermanfaat untuk wong. Untuk, oh, iyo. Pengennyo ninggalke sesuatu yang bermanfaat ke depannyo. Benar, benar. Pengennyo cak itu. Jadi, Jadi niat ke niatnyo itu sebenarnyo. Bukannyo nak nyari duit, idak. Nah, awalnyo yo dakwah, isinyo dakwah, ceramah-ceramah, ngiringi beguru jugo samo almarhum Ustaz Taufik Hasnuri. Iyo. Beliau meninggal, akhirnyo kan kito katek bahan lagi nih. Iyo, iyo. Oh, jadi yang galak di YouTube zaman-zaman tempo hari yang awal-awal, misal kito buka YouTube, ado Ustaz Taufik Hasnuri, itu gawe Mang Dayat ni lah. Iyo. Oh. Jadi, video beliau, kemudian setelah beliau dak ado, ya ini kan channelnya sudah ado. Iya. Akhirnyo apolah yang bisa bermanfaat? Nah, karno pertamo kito ni wong Palembang. Iya. Wong Palembang ni yang Mang Dayat jingok, budak-budak mudo ni lah dak peduli dengan budaya. Betul, betul nian. Nah, malah lebih bangga dengan budaya-budaya Korea, Jepang. Iya, K-pop, eh. Iyo. Dio dak tahu tentang cerito Palembang. Nah, inilah yang memotivasi keluarlah channel jadi Mang Dayat itu. Mang Dayat jalan-jalan, eh. Iyo, pengennyo tadi wong Palembang ni harus tahu mak mano hebatnyo wong Palembang zaman bingen. Iyo, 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 iyo. Kito itu ado satu kutipan dari, apo namonyo, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, ya. Bahwa kalau kamu nak sukses, tapi kamu bingung nak ngapoi. Betul, ya. Itu kamu jingok pucuk-pucuk kamu tu, keturunan kamu itu, apo dio hebatnyo. Pasti ado nenek moyang kito hebat. Pasti ado. Iya, iya, benar, benar. Nah, kalau nenek moyang kamu hebat di bidang apo, pelajari bidang itu, kamu pasti ado bakatnyo. Nah. Insya Allah, kagek kito cepet belajarnyo, cepet berkembangnyo di bidang itu. Kebetulan nenek moyang kito ni memang. Nah, makonyo kito angkat cerito nenek moyang, hebatnyo nenek moyang kito ini. Iyo, iyo. Jadi, dengan cak ini kito kenal siapo nenek moyang kito. Betul. Iya, kito biso ngikuti jejak dio. Dan itu sangat bermanfaat untuk generasi bawah-bawah kito. Yo, iyo. Ado beberapo lucu budak-budak. Iyo. Sekolah, ye, maksudnyo ado kepala sekolah di beberapa sekolah itu, dio nyuruh nonton channel Mang Dayat ini untuk guru sejarahnyo. Iyo. Nah, makasih, Bu. Iyo, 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 iyo. Kapan be muncul di TVRI yang galak musim corona ni kan? Yang galak. Amin. Pendidikan jam 7 sampai jam 10 pagi itu. Yo, semoga. Dan kita sekarang saksikan khusus edisi Mang Dayat. Amin. Amin. Nah, jadi tujuannyo sebenarnyo ke situ lah untuk utamanyo. Ya, karno kito niatnyo mak itu, ya Allah ni ngenjuk jalan. Iyo. Dibeseki lah ado kawan, "Kak, iyo, channel kamu ni lah bagus. Iyo. Dimonetisasi bae." Oh. Akhirnyo yo lah dimonetisasi, ternyato diterimo. Oi, motor. Tempat trek dulu di sini nih. Iyo. Kambang iwak. Kambang iwak. Oh iyo. Iyo. Mang Cek Bicek, wong kito galo, kito ni lagi di Lenggok. Lenggok, di Lenggok ni jajanan apo, oleh-oleh khas Palembang. Oleh-oleh khas Palembang. Pas nian di seputaran Kambang Iwak, di samping Hotel Swarna Dwipa. Iyo. Minumannyo mantap. Tehnyo tadi cak mano rasonyo? Raso teh. Raso teh. Wih, luar biaso. Raso teh. Cuman memang jujur, jujur. Teh manis, manis memang. Iyo. Kadang aku galak meli tu teh manis campah. Campah. Ini jujur. Ini apa adanya. Jujur. Wah, luar biasa. Manis nian. Iya. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, jadi alhamdulillah, kalau kito niatnyo bagus, segalo hal namonyo usaha, baik di bisnis, baik di segalo hal lah yang namonyo niatnyo bagus, itu insya Allah ado keberkahan. Dengan keberkahan, gek, insya Allah rezeki tu melok. Iyo, kadang-kadang walaupun kito dak do nak usaha apo, ngejer-ngejer sampe bedalu nian, karena memang tadi niatnyo tu lah bagus. Iyo. Bener. Kalau kito ngejar akhirat, dunio dapet. Dapet. Ngejar dunio, akhirat belum tentu dapet. Oh. Meli kambing dapet tali, meli tali dak dapet kambing. Waduh. Meli kambing dapet tali, meli tali dapet kambing. Meli tali dak dapet kambingnyo. Iyo, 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 bener, bener, bener. Itulah intinyo. Tolong catet itu. Akhir-akhir ini kegiatan banyak jalan-jalan. Banyak jalan-jalan. Karena yang aku jingok di channel YouTube Mang Dayat. Iyo. Jadi kalau kita buka Mang Dayat. Mang Dayat muncul lah itu. Mang Dayat jalan-jalan, explore Palembang. Mang Dayat bae, Mang Dayat bae muncul lah itu. Capek wong Mang Dayat jalan-jalan. Mang Dayat bae. Explore Palembang. Jadi, lah ke mano-mano. Nah, Mang Dayat, selamo keliling-keliling Palembang ke Sekojo, ke Sekip. Kiro-kiro tempat mano sih yang paling bekesan? Sebenarnya kalau berkesan banyak. Banyak yang berkesan, ya. Jadi, terutama cak kemarin kito ke Kertapati itu, memang kito bener-bener bersentuhan dengan masyarakat. Nah, nyingok budak-budak di pinggir sungi. Wah, yang sekarang sudah jarang, iyo, sudah jarang. Pinggir sungi itu jarang. Iya, heeh. Apalagi sungi makin lamo makin dikit. Iyo. Nah, itu jadi bersentuhan cak mano wong-wong di pinggir-pinggir sungi, sudah itu kehidupan-kehidupan di pinggir cak Tanggo Buntung, nangkul. Nangkul, iyo. Nah, itu kan jarang dijingok. Jadi kamu tejingok lagi kenangan-kenangan masa kecik dulu. Jadi, bukan masa kecik, aku dak nangkul kecik. Oh, dak nangkul. Salah. Iyo. Yang ado itu ngebayangi. Potong deh kaki ini. Ngebayangi cak mano wong zaman bingen. Iyo, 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 iyo. Aku ngeraso kalau itu. Sungai Musi itu kan dulu wong kan, kalau kata mek-mek, abah-abah dulu tu bercerito, idak ado cak ini zaman budak micin. Iyo, generasi micin. Nak apo namonyo, nak iwak seluang nangkul, dapet. Dapet, iyo, iyo. Nak muat pempek mancing bae iwak gabus. Iyo, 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 iyo. Nah, nak udang selo-selo itu. Nah, jadi zaman dulu cak itu. Jadi kito kalau melok cerito ngebayangi, apalagi Tanggo Buntung kan rumah lamo. Rumah lamo, banyak rumah lamo, iyo. Iyo, jadi yo ngebayangi cak hidup di tempo dulu. Zaman dulu. Cuman bajunyo be lain. Cewek-ceweknyo lah seksi. Iyo. Kalau lah pacak berias. Kalau dulu seksi jugo, telasan. Ya, jadi balik, sekarang justru balik lagi ke zaman dulu. Nah, itulah, kita memang harus menghargoi zaman dulu. Heeh. Kata Soekarno itu jas merah. Jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jadi, ado kisah-kisah di Palembang ni, kalau di zaman dulu, kito tu lagi kecik, dak tahu kalau sekarang ni lah agak jarang. Kalau dulu sering denger antu wewe. Antu wewe. Ah, terus antu banyu. Nah, ngomong-ngomong antu banyu, aku ni pernah di konten Mang Dayat ado bahas antu banyu. Jadi, dalam dunia perhantuan, Ado dia ni memang. Kita backsound. Agak serem-serem dikit. Ado memang hantu kaliber nasional. Oh, dah kaliber nasional? Ado kaliber lokal. Lokal. Iyo. Oh, kearifan lokal. Kalu tadi Wewe, itu bisa dibilang hantu kelas nasional. Nasional. Ado di mano-mano hantu Wewe. Hantu Wewe, eh. Yo. Nah, hantu lokal. Suster ngesot gitu, eh. Nasional, itu artis. Oh, hantu yang jadi selebritis, yo, selebritis. Sudah naik daun dio. Yo, saro nemuinyo kalu nak buat janji dulu itu. Iyo. Dio lah agak jarang muncul-muncul di Palembang, jarang, eh. Lah ditarik wong ke pusat. Ado manajernyo sekarang. Iyo, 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 iyo. Jadi ya kaliber-kaliber. Nah, kito becerito hantu Palembang. Nah, iyo. Jadi memang baru yang masih di sini, be. Iyo, baru terangkat sikok. Yolah hantu banyu. Iyo, iyo, iyo. Hantu banyu itu memang ado duo yang kuliat. Hah? Di Palembang samo Kalimantan hampir samo ceritonyo. Iyo, hantu banyu ni. Hantu banyu, eh. Nah, jadi selain hantu banyu, yolah setan merah, setan baju merah, pernah denger dak? Oh, di Palembang? Yo, itu ado di setan penunggu Pulau Kemaro. Pulau Kemaro, iyo, iyo. Oh, Pulau Kemaro. Masalahnyo Pulau Kemaro dewek baru tahun-tahun belakang inilah agak-agak ngetop tu, eh. Iyo, iyo, iyo. Itu ado namo legenda setan baju merah. Oh, iyo, iyo, iyo. Terus? BI, BI. BI itu tempat angker. Dulu BI itu Bank Indonesia. Bank Indonesia. Iyo. Itu dulu Iyo. kuburan. Bangunannyo be bangunan lamo itu. Dan itu memang bank pertamo kali. Iyo. Di zaman Belando itu. Serem, iyo. Iyo. Charitas. Desau melewat situ. Charitas jugo rumah sakit pertamo. Iyo, dulu di depannyo. Agak bedesau kalu lewat. Iyo. Dak usah masuk, lewat be BI Charitas. Nah. Ni kalu dulu zaman-zaman tahun 90-an, zaman kito mudo. Iyo. Sekarang jugo. Kamu inget dak PTC? PTC. Menara. PT PAL, eh? Bukan. Iyo, kan. Cerobong asep. Iyo, itu kan PT PAL. PT PAL, yo? PT PAL. Ah, itu kan. Yang kato wong dulu tu dak pacak dirobohke. Iyo. Setiap wong nak ngerobohke, ado masalah. Ini lagi, traktornyo mati lah. Iyo. Wongnyo yang roboh duluan. Iyo, iyo, iyo. Ado, di Puncak Sekuning jugo ado, bukan Puncak Sekuning, apo namonyo, Kamboja. Kamboja, kuburan Kamboja itu ado batang. Oh, legend. Yang memang ado jugo pengalaman uwak kebeneran itu, iyo, ngalami. Heeh. Dio ketemu cewek di situ, diajak masuk ke rumah. Di dalam kuburan itu memang. Aku ni. Ngapo jadi lagu serem-serem ini? Gek nyok musik, eh. Nah, memang itu. Iyo, iyo. Dan di Ampera pun, Jembatan Ampera, ini mungkin lah rami, ye, lah minder setannyo. Dulu ado legenda yang namonyo pecak si Manis Jembatan Ancol. Si Manis, oh iyo. Kalu bemotor dewekan, dio duduk di belakang. Kalu di mobil. Salah nian aku ngajak syuting malem ni. Rip, rewang ya aku. Iyo, iyo. Kalu di mobil kan duduk di belakang jugo. Iyo, pas nyingok spion tu, ado. Heeh. Pas balik dak ado. Nah, itu ado beberapo lokasi-lokasi angker di Palembang. Iyo, iyo, iyo. Nah, sebenarnyo masih ado beberapo tempat lagi masih banyak. Agek di Mang Dayat, dibahas sikok-sikok, eh. Iyo, iyo. Biso, biso. Sekalian promo lah, dak apo-apo. Nah, balik-balik hantu banyu tadi. Heeh. Hantu banyu ni termasuk kito cukup Palembang be kito bahas. Kareno memang cuman ado Palembang, Kalimantan, dan ini Tapi sekarang lah agak jarang budak-budak sekarang, budak-budak kecik, budak-budak remaja. Sungi lah jarang wong di sungi. Dulu kan Palembang ni sungi galo. Iyo, lari keno dam galo. Nah, makonyo hantu banyu sekarang agak popularitasnyo turun. Ke, mungkin dio lari ke Pemulutan apo cak mano. Iyo, anak Sungai Musi kan. Jadi setan lamo ni dio ni lah, sudah popularitasnyo lah turun. Jadi iyo, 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 iyo. Jadi memang kalu cene, cene, bahaso Palembang tu kecik ati. Iyo. Jadi memang bahaso, jadi sebelum kito ini, bahaso namonyo hantu banyu ini yang pasti kito dak biso lepas dari keyakinan kito bahwa segalo itu ketentuan Allah. Betul. Kalu kito bahas soal horor ye, pemirsa ye, kito harus garis bawahi segalonyo itu ketentuan Allah. Jangan sampe kito ngerusak tauhid kito. Betul. Nah, itu ini jadi sebagai catatan untuk menambah khasanah budaya kito be. Iyo. Nah. Jadi Mang Cek Bicek, malam ini ni aku ni bukan sekedar ngundang pengusaha, bukan konten kreator, tapi jugo penceramah. Ado galo.